Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam akayat na ti agpailingad itinagan a Lilian. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Dispensaran dakkuman no jakon inlanad ti address ko. Gaputa amok nga ado dagiti agdengdengag akailiak. At daan akon iti dua nga anak. Kat may papan iti kapadasak iti biag ti inak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lilian dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inlaylayon amuton tinapig sa panagbayakabak ti Tudo, anak ko. Wan nga rat na. Agsangsangit ka, anak ko. Laplap dak ti bagit na lang. Yung agarubos matlat talaga tino. Ay na, sapay nagpig sa ti Tudo. Nana, No idi ununana, kung nadagit ilalakay, adakas kanu ti agsangsangit no kastoy nga agtudtudo. Gapo, tanakarkaro nga ipigsana ti Tudo. pakawanan dak nana. Nga talagang amin na makasangit. Kapot ang malagip ko dahi di asawa. Ay, makapaladingit na ron akang panunutan, anak ko. Ngam naginanan ti asawa mo. Iso apalubusa mo. Tapno agtal na mo ti kararuana. Limitam dagita matamare. Di kan sama maturog kan. Diyak namin makaturog, Mare. Kimutong ka pa yan. Amang ano di kan mangmangan, mare. Diyak nga rin makaturturog kan makapangpangan, Mare. Ay, amo ka narigat ti manglipat, mare. Angam ikagumaam ti bumangon manan. Di mo baybayan ti salunat mo. Ipagpagapumla ko maiti anak yo. Urayan niya tara aram itak. Diyak lat na malipatan ti asawa. Diyak makarelax. Ay, makipagrik na akin ka, mare. Amo ka narigat ti sasaadam ita. Ngampat siya ka ba alam dayta? Agtalag ka ni Apo Diyos. Wan, Mare. Tilaang na marso ti pagkamkamangak. Gaputam mo kadinak baybayan. Husto dayta, mare. Nasaya at launay dayta ka panunutan. Ngam addalat na dagiti gundaway ang malagip ko ti asawa. Kat umapay ti ladingit kanya. Maawatan ka, mare. Gaputasan akas karina ti manglipat iti napukaw mo nga ipatpatag mo iti biyag. Agyaman hak. Gaputadda kayo ang kanayon iti sibay ko. Kat sapay na ko ma. Tadi kay mauma ang mga andingay kanya. Lilian, apay akas naglaladot ka kanayon, ha? Amo matinapasama kiti asawa. Iso apatyak nga among ti sumbat day ta sa lutsud mo. Ha? Isumat. Amo ka? Kailiw mo una yan ti asawam. Pang-asim, Joey. Di mo'n baliksan. Di mo lang amin amuno anya ti marikrik nakita. Ibagam laeng no kasapulan man ang tikad kadwa, Lilian. Adakmat dito'y anak kasagana ang mga langon kan ka. Bastos! Uray bayo. Di nakpagsawan iti kasta, Joey. Kat no kas pangarigan ta agayatak tupay. Saan akas kan ka nga awan direksyon ti panagbiag na? Anya? Nagturad ka matan anang sipat kanyak, Lilian? Gaputaday tati maiparban kan ka. Kat no ar-ari kan. Urang pay day tang inaramit ko. Agyaman ka kiti ah. Gaputa nasing petak pay lang. Di ka man naging didi? Amok tumatlaan. Huston ko nakmat!
Gusto na itan, Joey. Adaywam ni Lilian. Anya? Isakit mo dito yung babae? Ha? Basta adaywam ko na. Kastagayam. Oh, Lilian. Pasensyaan ko man ti kumpare. Wan Dondon. Kat agyaman na, iti panangisakit mo kanya. Unay matandag iti tattao na. Di da kun amo respetuan. Apay ka di anak ko. Ado dagiti sayang gusto nga mga ko. Kunada nga birbiro ka kano iti lalaki. Unay matang dagiti tattao. Tila ibagbagada. Wan nga rod na. Kasla itay. Sabali ti bagbaga ni Joey kanya. Amang ano na bartag manan, anak ko. Wan nga rod na. Kat ko na. Ano agbiro ka kano iti lalaki. Adda nakasagana ang mga awat kanya. Santog katawa iti makapainsulto. Ay, unay matay siya taon. Tinasayaat, liklikam laangan anak ko. Tapno din tumanan aramidan tikas iti inaramid na ka. Ado mo dagiti babbarong ag gusto kan kamare. Ay namare, awan pa iti panunot ko dayta. Gaputaad da iti anak ko ti ayan ti atensyon ko. Una, namawang magdakas na no agayat kamanan. Dependento. No adan tumanan pakarik na ak iti ayan. Sa bagay magkit di amare. Saan na biniitan da ita? Wan mare. Kan awan pa'y mo tinakarik na ak iti ayat. Adamat nga agpaiso dagiti agar-aram. Ngam, awan mo ti respeto da kanya. Kas kumakin ni Joey. Ay, hun nga rod ah. Unay mo't dagiti at taon. Sigamat gayam, Lilian. Anya manan ti masapol mo kanya. Nagpintas ka talaga. Isumat lagayam nga gusto kan ka ni Pari Dondon. Anya? Imposible mo't no saan pa nagdaton kan ka. Kat no si kakanayon ti istoryahan na. Bueno, aging papangina ka manan. Bueno siyak agwapo ti kayat mo, ha? Di nakpagpungtutan, Joey. No di mo kaya't asipatan ka manan. Una yan ti tao ay, balo lang aruden, agin papangina pailaan. Awanan kay ti bael! Talaga di nagsardang ana. Baliwam day tao ganim. Tapno adda mayat ken ka babae. Oh, sinipatnak manan. Bastos ka man ngamin. Kat daytoy ti tandaan ng Joey. Uray gwapo ka. No nagalasmat ti ugalim. Awan serbina. Ay ayatan ka, Lilian. Isu apang asim. Aglunam ko man ti ayat nga edat daton ko ka. Nga may sa akon abalo dondon. Idin to tabaro ka. Saan ang napatag tinapalabas mo, Lilian? Isu adi mon panunutan dayta. Sigurado ka ka di dondon. Adnan anak ko. Apay, kaya't mo ibagadag iti tattao. Anangala ka laang iti pakpakanam. Ure pa ibagada dayta. Awan ti bibiyang ko. Tinapatag. Naragsak tayong agdaden na. No aklunam ti ayat ko. Inaramid mon ti amin na kabailam dondon. Tapno lang ang ipakitam ti panagayat no kanya. Kat sapay ko mga ruta di kan tumauma. Ken nakasagana ka iti anyaman apan nubok adumtang iti biyagta. Lilian, ikarit dayta. Gaputa amok. Asaan laang apuro ragsak kanam ay ti mapadasan ta iti biyag. Ngam nubuyugan ta iti kararag ti amin.
Kabaalan ta asarang tantian yaman adumtang itibiyag ta. Awan mo't kitdik dakas na no makiasawa ka manen, anak ko. Ngam, kaslang mabutangak nanang. Kasanon no agbaliw ni Dondon inton agden na kamin. Di mo kad ngan adagos. Makitak mo't kat nasingpet ni Dondon. Uwan matkit di nanang. Basta aramidem ti pagrebengam kas asawa na. Tapno saan ama upay. Tano makita na anasingpet ka. Ad-ada nga ayatan kan ipatag na ka. Sa bagay, nanang. Pudno takunayo. Dondon, kasla maikawaak ngagnaad dito eh. Erwam munti bagim, bakit? Laglagi pa, agasawatan. Sa bagay, agdadamo akpay laang dito'y balayo, lakay. Wen, bakit? Agbalin kan to a komportable ditoy. Basta, no adda ka sa pulam, ibagam kanya, tapno saan ka amarigatan. Uwan, katagyaman ak unay. Shoo! Shoo! Huh? Una yan dagito'y amanok kaya. Naglawaan mo iti arubaya na pagkaraykayan da, apag sapulan da iti kananda. Ngam dito'y pailaing unag ti balay mag. Uray kumano awan piyek nga intugot da. Siyak manan ti pangagan ni tatang lakay. Talaga adinak kaya't aparakan ka. Shoo! Ay, makapasurong ti kastoy abiyag. Shoo! Hey! Ay, anyan ni tatang. Mala, di mo ni kaskaso ni tatang. Uwan lakay. Maawatak matkit di. Taadakit nga rud anak ko. Idinto tabaro ka. Di mon panunutan day ta. Tinapatag, naragsak ta. Lakay, nagpa-check upak. Adagayang bukol ti matres ko. Kat masapul ang maoperaan. Huwag nga rod, bakat. Uray siguro sa anak ko nga pa-opera. Umimbagak tulad ta. Saan bakat? Saan mabalin? Masapul nga agpa-opera ka, bayat ang nasapapay. Iso pa yung paggastusan. Saan abali, bakat? Tati kwarta, mabirukan. Ang ti salunat, may saladay ta. No binaybayam, karkarong agrigat ka. Pasensya kan lakay. Puro paggastusan ti ipapaay ko kan kasipod nag-asawa ta. Di mon panunutan day ta, bakat? Agasawa ta, kunak manan. Isu masapul nga agtinulong ta. Saan mabalin abaybayan ka? Kan maysa, di mo nagayatan ti kasta akasasaad mo. Lilian, siguro din nga amom nga adda sakit mo. Saan tatang? Itala ang anamuak. Nga ta? Uwan tatang. Ti kunam kit de, iso anak asawa ka iti anak ko, tapno adamang biyag kada kayo iti anak mo, iti imuna nga asawam. Saan aday tatirason tatang? No apay anak asawa akin ni Dondon. Inayat ko ti anak yo. Iso anak asawa akan ko na. Kan maysa, jak nagayatan ti pan nakabalok. Kan jak nagayatan day ti asakit ko. Tanalaing ka pa yan na sumungbat ita. Ha! Awan pa'y serbim amanugang. Awan pakairanudan kan ka. Awan tumat ammo day jadon don. Tanang asawa lang arudan. Balo pa'y lang may. Pasensya kayon tatang. No siyak ti inasawa ti anak yo. Lakay, agawid tayo ni balay ni. Diyak kayatan ti agsubli ijay ayan ni tatang. Wan bakat? Amangan no ma-stress ka pa ijay.
Agyaman nakitipan na kaawat mo, lakay. Amamo ko ni tatang, bakat. Jak lakid di kayat nga adun tumananti sa una. Ala, bay amlatan ni tatang. Maawatak mat iti. Uray asino mat siguro nga ama. Nalabas kit di ah. Di na amo ang mga presyar iti kinasaya at timay sa atao. Awanin ti maaramidan talakay. Talaga siguro akas jay ni tatang. Imbag nga rod, tamaan anusam, bakat. Uwan, maanusak. Gagangay na siguro talumakayan. Lilian, pakawanan na kumakadagiti nararamid ko iti kalabas. Lipata mo dagi jay, Joey. Pasensya ka kumamutan ah. No namin ano ang sinipat ka. Wen Lilian, basol ko matlaan ti amin. Kat namiris ko abidot gayam ti nararamid ko. Nasaya at mata nakaamiris kan. Kat, adan kaayan ayat mo? Awan pa nga rod. Ngam barang adan to mangayat kanyak. Adan tulat ta. Basta agbalbaliw ka. Kan ipakitam ti respetom kadagiti babae. Wen Lilian, katagyaman ang iti palagip mo, ha? Uwan, itlaglagi pam kumadagita. Tapara matlaang kan ka. Bakat, nakaro ka no ti sakit ni tatang. Kasta ka di lakay. Un bakat, di nan kabaalan ti bumangon nga isiso. Katidakas na. Saan ang maanusan ti ipag ko akadwada ijay balay? Ay, unay matanti kasta. No kayat mo, agsublita ijay balayo. Tapno adda mga iwan kan kwa na. Sigurado ka, bakat? Nga manula ang abulan sipud na opera ka. Kabailak lakay. Sana bali, agyanak mat ito unag ti balay. Ninanang ti pampanunutak. Ngamin, panawantan dito'y balay. Saan abali kanyak, anak ko, talapig sa akpay. Awan mo't an-an nayak. Mas kasapulan ni tatang yu ti kadwa iti balayo. Agyaman ak nanang. Tamaawatan yu ti sitwasyon. Ang bakat. Kasanon, no natang sitlatan ni tatangkan ka. Saan mat siguro lakay? Ang mga no nagbaliwan. Wen anak ko, kanuray pa'y saan ang nagbaliw. In kayo lat taaywanan, taripatwen nyo, gaputa amayo lat tadayjay. Pakawanin na kuma, Lilian. Tanagbali na ka na uyong kan ka. Awanin kanyak dagijay, tatang. Lipatan yung dagijay. Maawatan kayo. Gaputa sa anak abalasa nga inasawa ti anak yo. Ngam no pa'y kasta, ipatpatag kayo lata. Lilian, Uwan tatang, napatag kayo kanyak. Iso ang nagsubli kami dito'y balayo. Tapno aywanan da ka. tinagtagibasit ka di. Kan pinagsasawan ka itag kakasakit. Ngam si kamot gayam ti makanos kanyak. Kan mangiparik na iti puno a pambatag ti may sang anak. Huston tatang, talaga akas ta. Amin tayo, at dalat na pagbiddutan na. Pakawanan ako ba, anak? Uwan tatang, napakawan kayon. Ala, di kay aglidayan. Adtoy, mangan kayo kitni. Inlutuan kayo iti paborito yu asidaan. Agyam, anak. Lilian, anak. Kat ulitak tiakid daw iti pamakawan kan ka. Manipod idi, nasayaatan ti pannakilangan ti katugangak kanya. Imbilang napayan na pudpudno nga apo ti anak ko iti imo na nga asawa. Katita, naragsaken ti pamilyami. Alakastan katagyaman ak unay.
To'y pagayam mo, Lilian. Lilian, pagayam ko, napintas ti pakasaritaam. Ket pagyamanak unay ting ka panangibinglay. Nasubok kay ti kastaunay ngem nagtalinaed ka anatibker. Ket uray saan anasaya at ipakpakita dagiti tao ken ka, nagtalinaed kalatta anasayaat. Ala, itultuloy mo ti kasta agalad mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Lilian, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Liwan, kanitimat direksyon, Virgie Paglahi. Sound effects, June Rebutazo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Lili iti probinsya ti Abra. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritaak, tabarang makaitad iti adal, kadag iti narway, adumdumngeg. Sa anak a makontento iti maawat ko a sweldo ti asawa, isu akanayon ko nga apaen. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lili, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anta iti kusina ni mama, papa. Aglut-luto iti pangrabyan tayo. Kasta ka di, anak ko. Nasayaat mat, tanasapa ita ang nagluto. Nabanugak ngamin, kan mabisinak pa yan. Apay ngamin adi kay nagmerienda. May, anak ko. Di kay agbisbisin tapno da pamigsayo nga agtrabaho. Naimbagpay ka, anak ko. Tamo mapanunutan dayta. Saan akas iti inam? Ati kwartalatan tinapatagkan kwa na. Naimas ti sinda tayo bakit? Katuna, kaano pa'y ayaan nagluto ak iti saan naimas? Wan matkit di Mama, papa, umuna ako na seled ko. Ado pa'y dagitilipas ak nga assignments ko. Sige lang ang anak. Agadal ka na imbag, anak ko. Wen papa, talaga akas tati aramida. Sige nga rodan. Yugmon tinasweldom. Yawat mo kanya kon. Atoy, bakit? Dayjay laang, ta dabasit kurang na. Nagbayadak kadagiti utang ko ije kantina. Anya, nagbasit lang arudan ti masusweldom. Kisayang pay laang. Hay, awan pay ganas matikas to abiyag. Kaanon to ay amariknak tinagin awa abiyag. Pasensya ka na, bakit? Agmerienda ak mat ano da duma, tamabisinak mat. Ay na, no kumangamin tamangan kan iti ado nga inapoy dito'y balay. Tauray saan kan nga agmerienda, tapno saan amaksayan ti sweldom. Bakit? Kastalatan ti sungbat mo? Awan kat ngamin ti arapaap mo iti biyag. Iso ama kontento kalatan iti adda masusweldom. Ala, bayang bakit? Jakton kisayan ti sweldo inton maminsan. Kumusta kayon, Lili, anak ko? Kas iti sigod atatang, marigrigat lat na. Unay kat marigrigatain. Kat no nagagit ni Roberto nga asawam, ken agpapaadal kayo pa iti private school. Anya pa lati sa pulam iti kasta abiyag, anak ko. Agpatingga ka dilat taditan, tatang. Kaya't ko kumamat ati naging awa abiyag, saan akastoy nga apag-isulaang ti masusweldo ni Roberto. Nagbasi ti mainay nayon mi iti savings mi. Ay na anak
ko, amum kumati makontento, no anya ti kabailan ti asawam. Saan kayo mat nga agbisin Ay, basta. Arapaap ko ti agbalin abak nang, tatang. Tay kumamit agmalmalamak nga agtugtugaw laeng Saan nga agmalmalam nga agtrab-trabaho iti uneg ti balay. Unay daytan. Impagarup ko no napintas abiyag ti ipaay kanyak ni Roberto. Angam saan mat, tainal daw nga agkon-konsumisyonak. Kaslaawan arapaap na arumang ay kumamat ti panagbiag mi. Panagkunak ket adaken ka ti parikot, anak ko. Anya? Ay saan tatang? Ni Roberto ti ayan ti parikot. Tadi na pa'y mairemedyo ti irarang ay mat kumati biag mi. Sige laang, Mari Olga. Aginom ta. Ken agenjoy ta mat asang paminsan. Saan la adagi ti pamilyata ti as-asikasuan ta. Apay ka di akayat mo ti agbartag, ha? Ay, kayat ko laang mat ti agenjoy iti biag. Ngamni, sana ka mabalin ti agbayag ita, ha? Agawid akto nito madamdama. Agenjoy ta pa'y italamanan anak karwar ta akas to'y. Ada ka di parikot mo, Mare. Apay nga agbartag ka manan. Ay, kayat mo ama-amuan, Mare. Iso nga rod adamdamagat. Parang makatulong Parikot ko jay asawak nga awan arapaap na itibiyang. Kat no nagagatmat ni pare Roberto. Kanayon nga ag-overtime. Kurang pa'y day tangar aramiden na para kada kami a pamilyan. Kaya't ko kumamat arumang ay ti panagbiag ni Amare. Tanya kumati kayat mo amang pasamak, aber. O di mapanmanggad iti abroad. Ang di na kano kabailan ti mayadayo kada kami a pamilyana. Kaanon tungarod arumang ay ti panagbiag mi ngay nukasta ti panunot na. Maawatak ni pare Roberto. Nariga ti trabaho iti adayo. Amok dita, gaputan na patasak matim madayo. Tapno mapanmanggad iti sabali a lugar. Ay, basta. Jak to sumardeng ang mga papakan kwan, no di napatganti kayat ko. Anya? Kita ang amare, ta ang mga nang mauman tulakit di kang kati asawam. Ang mga no panawan na kayo. Ay namare, di nanto aramidan dayta. Gaputa ay ayaten nak unay. Lili, bakit? Agrubwat kayo kanimay. Intayo mangan ijerwar ita. Taapay? Ay na, bakit? Napromotak iti trabaho. Kat sigurado ang maragsakan ka. Gaputang umatumatan ti sweldok. Dayta lang, ti pakaragsakan. Ha? Kurang latta dayta tapnurumang ay ti panagbiag tayo. Agaplay kakit din ijay abroad. Tadakdakkel matlaang nga amang ti masweldom ijay. Lili, bakit? Saan ka kadipay la ama kontento iti maipapaay ko a panagbiag? Saan tayo matnagkurkurang iti panagkunak? Panagkunam lang dayta. Ngam talaga akurang! Mawatan! Mapana kung agtrabaho, bakit? Tay balong ko ngay. Mangisagana ka no kayat mo. Anya? Apay maten akasta ka, bakit? Arakupan ka man kini. Ginak man arakupan. Ginak tumaladengdenggan. No agtungpal ka kumakanyak nga agabrod ka laangan. Sa anak ko mga agtagtagi balay laang. Naginawa ko mamatibiyag ko. Maawatan nakmat ko ma, Lili, bakit? Saan analaka ti umadayo? Oho, oray anya ti bagbagam. Sa anak lata ama kontento iti adda panagbiag tayo. Mare, orayin naklabiitin tagpulisak laang O sige, Mare. Urayin kalatan di ti salas yo. At dan sakit pag nayo iti gayem mo, bakit? Awan bibiyang mo. Ay na, bakit? Di ka kadiagong ungat. Madadaal ti kinapintas mo. O sige, Mari Olga, agpulisak labiit, Nadamag ko nga apaam lata ti asawam gapo iti kwarta. Tatang. Anak ko, di mun urayan a mauma ti asawam iti kastang ugalem. Ang mga nupanawan na ka, no di mo baliwan ti kastang aramid maw. Tatang, isursurok laang nga agarapaap ti asawa. Amok nga damet arapaap ti asawam. Isungarod nga agagagat nga agtrabaho. Damag ko na promote pa yan iti posisyon na iti opisina da. Kurang lata day jay tatang. No kumangamin agabroad. O,
Dinadardaras tira lang ay tibiyag me. Di mo ka diam mo, nariga ti mapani di abroad. Kasano no makatumpong itinauyo nga amaw? Ti kunayo kitde, takrot di asawa. Ay na anak ko, baliwam ti kastango ugalim. Tamangan numaumagan ka ti asawam, kat agbabawi kanto iti udi na. Naggapwam? Naglaing kan ta itakala sumangpat. Napanak lang ng iliw-liwag iti sakit ang marikriknak. Tanakainom ka pa'y? Ti kunam kitde, adda babaim. Iso siguro ti pangip-ipanam iti daddum asaldom. Iso abas siti. Huston! Nagsakit tinakam ko. Gaputa kasla di mo makitkita dagiti panagsakripisyo para iti pamilyata. Di mo amu panunutan. Ang masaksakita anak mo't iti kasta nga ipagpakitam kanya. Adula amin. Uray anyatar aramidam. Tatalagamot akurang ti masapsapulam para kada tayo. Agarapaap ka kumamot Kaya kumati bumaknang Roberto. Anya ka di pay laang ti sapulam. Kat saan tayo mat ngagkurkurang. Magatang mo amin dagiti kayat mo. Anya ka di pay ti jak na ipaay. Basta, aramidam ti kayak ko. Tapno sumardeng akon ang mga apakan ka. Anya pa'y later aramidam, May. Mangan kan, tamangan numala daw kay pagadalan nyo. Mama? Apaya kita ang nakitikas na. Anya ti bagam? Mama, masyanak unay kan ni Papa. Anya? Kanayon nga overtime iti trabaho da. Kalpasan na, apaan niyo pa'y laang sumangpot. Ay, awan ngamin arapaap jay amam. Aramidan namat amin. Tapno maipaayan na tayo tinasaya at apanagbiag. Ay alakit din, mangantan, di kan sumanaupay. Papanam, Roberto. Apay nga agim impake ka. Pumanawak. Anya ti kayat mo asawan. Barang no iti kaawan ko. Kat maameris mo. Asaan nga amin nga arapaap. Kat nalaka amagawat. Anya. Tatang, pimanawan ti asawa. Anya ti aramidan. Daytoyen ti kanayon ko idi nga ibagaken ka, Lili, anak ko. Nauman ti asawam, gapoy ti kanayon mo apanangap-apaken kwa na. Italaan na amiris ko ti bidot ko, tatang. Agbababawi akon kadagiti inararamid ko iti asawa. Kaya't kung agsubli dito'y balay ti asawa. Panagkunak at baybayang pailang ti asawam. Nalabi ta kayat namatlang ti agpanunod. Isu api manaw pailang. Ipakitam kiti ti panagbalbaliw mo, anak ko. Tabareng maurnos yupay ti pamilyayaw. Ikarik, tatang. Agbalbaliw akon. Diyak kayat amaming pinsan amarakrak ti pamilyami. Kat sapay la kong mata mapakawan nakpay ti asawa. Dep-dep paak ti babawik iti daydi agundaway, Mr. Lonely. Agamakak nga amangan nusanen nga agsubli ti asawak. Impakitak ti panagbalbaliw ko, kat mangnamnamaak, asapay la kuma, tasubyan na kami, iti anak mi. Kastan, kat sapay la kuma, ta nakaipaay iti adal, tuy pakasarita. Tuy pagayam mo, Lili. Lili pagayam ko, saan adakas ti agarapaap. Ngam pudno tay kunada, nga amin analabas, kat dakas ti ibunganan. Ala, ituloy mo ti agbalbaliw. Kat sapay la kuma, tasublyan na kayong tumatlaang ti asawang. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga, di tinagan a Lili, iti probinsya ti Abra. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inikambiyag dagiti papagayam iti iti radyo akas kada, Mary Jane Castro, Virgie Paclay, Donabel Aran, Joffer Basit, Isagani Bulyeser, kento pagayam yo, Jonar Ributazo.
Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailingad itinagan a Linda. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Saan ka naragsak anakikalay sa idi. Gaputadyak ay ayaten. Tinangikalay sa kanyak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Linda dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Naimbag amalamiyaw, kabsat litaw, nena, kan Linda, balasangkaw. Naimbag amalamyo mo't kabsat. Dumanon kayo Agyaman kamay, kabsat. Imay kamay, taadda tinapatag nga ibagamay, Linda, balasangkaw. Adda ka din kaayan ayat mau, Awan pa'y matata, apay ka di. no kasta mabalin nga raw. Mabalintian niya, tata. Amum ka din ni Redo at agadaya, Linda. Wan, tata. Nasaya at no kasta. Imbaon na kamay, tapno umay da ka kasarita. May papanitian niya, tata. Agayat kan kanirido, Linda. Kat nakasagana ka naun amang ikalay sa kan ka. Kalaysa? Saan kami mo't nga agayan ayat Uray saan kayo nga agayan ayat. Mabalin kayo lata nga agkalay sa. Makaamo kamahin kadagiti maaramat iti panagkalay sayaw. Anya? Ay, sana mabalin. Syakti matungpal dito'y. Nakayat! Ne, pimanaw matan, kabsat. Kasano itan ngay? Saan ang mabalin ang makikalay sa akin ni Rido? Tadyak matay ayatan. Awanan ti mabalin tayo, anak kaw. Nalpasan a kinasarita da ni kabsat litaw. Ngam tatang. Apay at didak kinasao nga umuna. Saan mat ang mabalin ti kasta Pagkalay saan na kami kit din. Katawan mat mariknak a panagayat ka ni Rido. Amumatan ti kaugalian tayo, anak kaw. No ada agayat kang ka, ikamang na kadagiti panglakayan. Kat isudan ti makisarita kan ka. Ngam tatang. Saan ko nga ayatan ni Rido? Anak ko, awan mabalin mo. Nalpasan nga intulag da ka. Agsagana kakit de, tagsublin to datatam alito. Ngam tatang, nanang, pa'y kayat ti makiasawa. Kan may isa, kayat ko ti mapan iti syudad tapno manggad. Anak ko, kas iti nakunakon, awan mabalin maun. Imay kamay, tapno umay miibaga, nga intun umayin alawas ti panagkalay sayo kan ni Redo, Linda. Takaranranyagan to ti bulan. Diyak kayat tata. Agbiro kayo iti sabali nga ipaasawa yu kenkwana. Saan amabalain? Tasikat ti kayat na. Kasanuan, kadyak mat ngarod kayat. Hindi kan agked-ked balasang kaw. Nakasagana amin ng amausar. Nakasaganan dagiti baka ken baboy. Amaparte intun aldaw ti kalay sayaw. Kat, partyan nyo latan Taywaras yung kadagiti bumarangay. Anak ko, saan akasta makisao ka naimbag kadatatam alitaw. Ala, inumam da ito nga arak, Linda. Taday ta ti mangipasimudaag iti iyan nugot mo ang makiasawa. Diyak kayat nga!
Apay ngay at tinipay mo ti ima. Natinagan ti iyaw awat ko ken ka. Jak nga rod kaya ti makiasawa, tata. Apay ayang agpilit kayo. Imbagak nga rod at jak ay ayatan ni Rido. Jak ay ayatan. Nalawag ka di dayta, tata. Saan na problema dayta, balasang ko? Masursurum to nga ayatan. Saan la asika ti babae ana itulag? Ado kayon. Kat mayat ma ti binukelda a pamilyada. Isuda sa baliak. Nalpasen ti tulagan. Mangikuyog kamin tulatan kadagiti kakadwamay nga umay mangisagana iti masapsapol intun umadanen ti panagkasaryaw. Apay apilitan da kay paasawa iti jak ay ayatan. Tila ang pagayatan ni Rido ti pampanunutan niyo. Didak pinanunod. Huston balasang ko. Di kan agsangit. Nasaya at atao ni Rido. Nagagatpay. Nalawa ti talon na. Adupay ti pastor na anwang kan baka. Ita tanagkasar kayo. Agtinulong kayo. Iti chimpo ti rigat ken namay. Di kay agap apa. Ta saan ang maiparbang dayta iti agasawa. Gusto ko man, Linda. Di ka nagsangit. Di nakmanlapdan ngagsangit Rido. Sikat ti makagapo. Napay nga aglatladingit a kita. Kagod ko ka. Pasensya ka kuman. Sana bale. Ipatag. Ken ayatan ka. Aging iti maudi nga angas ko. Masarunogan ka. Iti kano man. Di ka maayat. Kan saan ka maikaring agbalin nga asawa ka. Masusarunogan ka. Ala. Anusak amin dagita, Linda. Anya ngay nga rod. Kat di nakmet ay ayatan. Nupay kasta. Jak tumauma amangayatkan ka. Arakupan ka man, bakit? Di nakman arakupan. Makapasuron ka. Pasensya anak kumalinda. Jak lang amin malapdan tirik nak amang arakop kan ka. Gaputay ayatan ka unay. Ngam saan ka ngay ayatan? No kumasana syaktin ka laysam. Sigurado ang naragsak ka kumaita. Tanawaya ka ang mga rakop itinagbalin nga asawam. No sana syaktin asawam. Sana bali, Linda. Uray kastoy ka kanyak. Ay ayatan kalata. Di ta ka manlangan. Ne, papanamay bakit? Manganta ko man. Awan bibiyang mo! Mapanak iti kayat ko apapanan. Nga uray jak agpakadakan ka. Mangan ka, siksika! Anak ko, nalabos sa mo tanti aramidom iti asawam. Asawag lang iti imatang ti tattao. Ngam no iti puso kan kaunggak. Saan? Unay kamutan, anak ko. Saan akastaa? Kasyam jay asawam. Ha? Basol dagiti panglakayan Apay ngamin pinilit dak anak asawa ka ni Rido. Nalpas da itan, anak ko. Agasawa kayon. Isu nga akseptara mon. Tapno na saya at ti agbalin a pamilyayo. Ay, basta. No makaanos iti pamayak. Anusan na? Ngam no saan? Oh, dagsina kami. Denggan na ko, Malinda. Saan lasik si ititulag? Kitaan na kami iti amam. Panglakayan mo't laeng tinangipakalay sa kada kami. Ngam, naragsak kami ita. Linda, bakit? Aging ka dita? Kat nasakit pa ilaan tinakam mo kanyak? Apay, di ka di makadlaw? Jaklata mao mga kid daw iti pamakawan kan ka, Linda. Ngam uray na lami istipan na kailangan mo kanyak. Ay ayatan kalata. Ay, adula amin.
ituloy mo kit din martilyo. Naktangan ako namang tangtanggal dito kayo. Ay, nasakit ti sikat ko. Sakat nagtigsakit darang tiinit. Kasalumat ngamin. Inaldawak nga agiruruot dito bangkag. Pasensya ka ko man bakit No kastoy apa nagbiag ti maipaay ko ken ka. No di na ko mangamit inasawa adagos. Nalabit. Ada ako maitay di syudad nga trabaho. Anya? Agpay sumat, saan ka di? Mabalin mat ngamin nga oray di ka sumurot dito'y bangkag Tanyan to ti kunaan dagiti kakabagyam sa dutak nga asawam. Saan mat nga iti kasta? Ngem no mabalbalin. Di ka kumakahit pagtrabahoin. Agtagibalay ka kumalatan. Linda bakit? Pangasim. Tulungan hak. Maululawak. Nini, apa yan? Dara-dara sa pantalon mo rito. Natagbat ko ti tumeng ko. Ideagalala kiti panaw. Anya! Adun ti nagsaya-say adara. Ala, ito ga mo piit. Badbadak iti nalini sa lupot. Agyaman na ka bakit? Sikan tumat ngamin. Di ka nagan-anad. Imbag na danon ka manon iti balayo, Aurora. Wan awan pa'y mo ti aramidak iji bangkag mi. Nakapasyar ka man? Siyempre, kailiw ka makasarsarita. Imbag man, tanalagip nakpay. Oh, apay nga rod nagsanay ka. Ada ka di parikot mo? Apay nga taakas to'y matin ti marikrik ng Aurora. Nudyak ka ti asawa. Sang kasapol ko matan. Ngaminton adda kami adwa iti balay. Masusurunak kan ko na. Unay mat daytan, Linda? Idi kalman. Natagbat na titumang na. Maasyanak unay kan ko na. Panagkunak, agayat kan iti asawam. Anya ka di Linda. Itay ka pa'y apag na. Di ka makaid na. Nanang. Apay akas na madandanagan ka. Nanang, rabiin. Ngamawan pa'y ni rito. Amangan man nyo tinapasamak kan ko na. Itaaman pa'y amakarik na ka iti danag para iti asawam. Kastapay lang ti bagayo mo. Siyempre, ita lang amin ang narabian. Kat no nagpakada itay agsa pa nga agawid pa'y kano ijay anda. Makadubinggo na kano ijay. Anya? Ngam apay at di na imbaga kanya. Kat no awan mo't ngamin tibiyang mo iti asawam. Nanang. Anak ko, sipod nagkalaysa kayo kanirido. Nalamiis ti panakilangan mo kankwana. Pasaray sa iram pa itirik nana. Ngamawan apulos ti insidir na kan ka. Nakaanos kan ka. Angamjak amo. No apay, adi mo pa'y laang maayat. Kan maipatag ti asawam, anak ko. Anay ko, nagsakit ti ulo. Kan malaminak. Ne, anya ti mapaspasamak kan ka bakit? Rito, malamlaminak. Ha? Ne, aggurigor ka Mabit lang Inak mangalay ti agas mo. Sige, bumangon ka. Tagtumar ka, ha? Agyaman iti panangasikasom kanya, Krito. Di mon panunutan day ta. Asawa ka. Iso nga asikaswan ka. Bakit? Apay nga luar mo dagita bado? Aglabak nga ro, tani. Naurnungan dagiti malalabaan. Diyak nakalablaba ngamin, idi nagtrangkaso Ay, saan bakit? Di ka aglaba. Amangan no mabignat ka. Naimbagan akon. Kabaula akon ti aglaba. Saan ko nakmahit? Siya kon ti aglaba inton bigat. Awan matlar aramida. Basta. No imbagak saan? Diyak kayat amabannog ka. Nang runa kat di mo pa'y napasubli ti sigod a pigsam. Gapo iti panagsakit mo. Tatang, makonkonsensya.
Gapo iti saan anasaya at ngayon pakpakita kiti asawa. Linda, Mababainak pa yan. Gapo ta nakaan-anos kanyak. Iti laksit ti nagmamadi ngayon pakpakita kan kwa na. Manipod in kalay sana. Di nakpulo sinaktan. Idi nagsakitak. Inasikaso na kiti gusto. Ngam iti iso ti agkasapulan kanya. Jak pulos din paayan iti oras ko. saan pa'y anala daw ti amen, anak ko? Agkid daw ka iti pamakawan na. Katrugyametan ita nga aramidan ti pagrebengam kas asawa na. Juan, tatang. Simangpat ka matgaya man lakay. Wan, bakit? Nala, ingka nga rodin agsukat. Aday jay sila ti pagsukatam, insagana kon. Ah? Ay, agyaman na ka, bakit? Inton makapulas ka. Agsubli ka dito yan, tamangantan. Inlutuan ka iti paboritom asidaan. Ha? Agpaiso ka di, bakit? Wow, lakay. Ken, inawagan nak iti lakay? Arakupan ka man. Ha? Narakop nak metan, bakit? Rido. Ni, apay nga rod ngagsangit ka ngay. Pakawanin na kumalakay. Gaputa sana nasayat dagiti impakpakitak kan ka iti kalabas. Sipudin ka lay sana. Kanayon ka sa iran. Pakawanin na, ha? Anyan to'y asawa kaya. Mawatak amin dagi jay. Tadinak nga rod ay ayatan. Ngem di ka pulos sinair. Ken di kan tupulos sa iran. Gaputa ipatpatag ka unay. Ibagakmatan ka ita, Rido. Ay ayatan ka man. Kat manipod ita. Pagsirbyan kan kas asawa. Nasursurok nga inayat ti asawak Mr. Lonely. Ket naadaan kami iti upat nga anak. Ket ita, naragsak kamin asa nga pamilya. Alakastan, ket agyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Linda. Linda pagayam ko, kas iti nakunada, masursurom nga ayatan ti may sa tao, nang runa no nasaya at ti kinatao na. Ala, kablaawan ka, gaputa nagbalin a naragsak ti pamilyayo, nga uray di mo nagayatan ti pannakiasawam. Bueno, papagayam, ingka nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Linda, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong. Ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Musical scoring ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito yung istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.